Moto aññí edde onoré taalim diyí. Sura Nasor mazé dui dhoilla cóitanottún fana saibolla Allar hañsé assóre loito hoiyé. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Jin edde jinor bútore yó ar manúicor bútore yó kissú cóitan asé. Manúic cóitan azan diyé, azan donor fore one aiyón de mosóidot. Azan than liyé ki hoó de mosóidot zaiyum de age uggúa saá hái de na. Ehón duanor mazé íbar hotá onuzai de saá hái de goillé, hom az hom nomás no zaileyó jomator thaim bani giyé. Nomásor thaim no zaileyó, nomásor thaim to asórottu foijjonto asé, zuhuror thaim yián. Ehón nomásor thaim no zaile hom az hom ki ói giyé? Jomaat ói giyé. Khannas, minal jinnati wan nas. Hoó de uggúa manúic cóitan. Zibá onoré jomaat bad de félaiye, zibá onoré maar hédmotottún duré raikké, zibá onoré bafor hédmotottún duré raikké, zibá onoré ulamaye keram ókkolor hédmotottún duré raikké, zibá onoré ulamaye keram ókkolor izzot gorónottún duré raikké, zibá onoré mosjidot goliyóre jomator sáte nomás forónottún duré raikké, zibá onoré dawot tobligor mehénnot gorónottún duré raikké, zibá onoré dinor hédmot gorónottún duré raikké, hoó de tuñí nize nize buzí loiba, íba uggúa manúic cóitan. Tóile manúic cóitan ki za? Dehá za. Manúic cóitanor dekíbar, buzíbar ki asé? Cúzuk asé, takot asé. Kintu jin cóitan zuún asé, cóhoze ki no za, dehá no za. Etolla Allah Kuráne Kerimor modde, "Fastaiz billahi minash shaitanir rajim." Mordud cóitan, fattór mara zade cóitanottún, ze cóitanore kafer hoiyóre fotowa diyé, hoó de cóitanor dukattún tuáñra hámica aññí Allar hañsé fana soó. Allaye fana saibolla Kuráne Kerimor modde icára diyé, hádisor modde yó icára diyé. Ar cóitan ibá eggúa insánor kullum kala ducmon de, yián Allah Kuráne Kerimot dolil diyé. "Innash shaitana lil insani aduwwum mubin." Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, fordanocin maa boináin ól, cóitan hoó de íba insánor kúla mela ducmon. Ar eggúa manúic ducmon, insán ducmone onoré ducmonir mazé félaito sailé, hoctót félaito sailé, zahiri bahiri no féla, hono hono cómoi fisottún aiyóre dákka di féla, hono hono cómoi kolomor matáinna di féla, hono hono cómoi brain diyóre, akól diyóre féla, hono hono cómoi muamala muaddima di féla. Insán cóitan zuún asé íne onoré hono hono cómoi no deké fán, durottún gúraiyóre mosibotot féla. Ar cóitan zibá asé, ibáye onor rogor bútore góli góliyóre, onor matá óite loiyóre théng foijjonto, onor córilor bútore Allar ebadotor gofoloti sristi gorónor suzuk gorí diyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cóitan zodi hono manúicor fúañre zodi lagi giyé de óile, one kene buziba? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añáre cóitane faiyé yián aññí kene buziyum? Ó fordanocin maa boináin ól, onoré cóitane faiyé de yián one kene buziba? Ó zuan murubbiyane keram ókkol, murubbiyane keram ókkol, zuan bái boináin ókkol, onoré cóitane faiyé de yián one kene buziba? Fañssán alamot dara one buzi fariba, onoré cóitane faiyé de yián. Ek nombor, mukhosto goriban, yad goriban, azira loiyum. Ek nombor, onottún foila sátor mazé onoré zodi cóitane faiyé de óile, onor zoban dara foila sátor mazé cóitanor dukaye Allah taalar cúkuriya ziyán asé, yíanoré hótom gorí félaibo. Ki hótom gorí félaibo? Allar cúkuriya. Cóitanor cóbdo, fañssúa cóbdo asé.